Luka kabu gara shiga, daw kaba 19, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna hkye hkrang la na du sa ai rai nga ai ngu, Sahkeu hpe tsun wu ai. Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, Sahkeu gaw Yesu Yerihko mare de du sa wa ai nga chye ai majaw, mu hkrum mayu nga ai. Sahkeu gaw masha ni hta grau kadun ai wa re ai majaw, Madu Yesu hpe masha ni a lapran kaw n mu lu nna, ni dik htum ai hpun kaw lung nhtawm, Madu hpe mu hkra shakut nga ai. Madu Yesu gaw shi hpe mu jang, Sahkeu e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na nta e rai na nngai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Sahkeu gaw tax collector ngu ai, mung shawa ni, mungdan asuya hpe ya ra ai gumhpraw ni hta ai wa rai ai majaw, yawng gaw shi hpe n san seng ai wa, mara lu ai wa, amyu sha shada dip sha ai wa, ngu nna mu nga ma ai. Sahkeu gaw tara ai hku nna mung, n tara ai hku nna mung, ja gumhpraw law law lu ai sadu mung rai nga ai. Mung shawa ni gaw mungdan asuya hpe n ra ai majaw, mungdan asuya na bungli galaw nga ai ni yawng hpe n ra nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu gaw Sahkeu na nta de sa nna, shi hte shi a manaw manang ni hte atsawm sha sa lu shaga la ai hpe mu lu nga ga ai. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna, hkye hkrang la na du sa ai rai nga ai, ngu tsun da nga ai. Sahkeu gaw shi kadun tim Madu hpe mu mayu, hkrum mayu ai myit a majaw, shakut nna, ladat shaw wa ai shaloi, Madu hte mu hkrum la nga ai. Anhte ni na prat hta mung, Sahkeu zawn, Madu hte atsawm sha hkrum tsup lu na lam shakut ra nga ga ai. Sahkeu wa gaw Madu hte n hkrum shi yang, masha ni hpe dip lu dip sha, mawp sha rai nna, nga pra ai lam mung nga na re ai. Hpa na ta nga yang, Madu hte n hkrum shi ai majaw rai nga ai. Anhte a prat hta mung, Madu Yesu hte atsawm sha hkrum lu yang gaw, Sahkeu zawn masha ni hpe dang sha, mawp sha, masu sha rai, Madu hte nhtan sha ai lam hku nga pra hkawm sa taw nga na rai nga ga ai. Sahkeu gaw Madu Yesu hte hkrum jang, myit masin ni galai shai mat wa ai hpe mu lu nga ga ai. Madu e, nye a sutgan ka-ang hkup ngai matsan mayan ni hpe garan jaw na we ai. Langai ngai hpe mawp sha kau ai rai yang gaw, htam mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun wu ai. Sahkeu gaw shi a mara ni hpe chye na la nna, mara ni hpe hpyi nem tawngban nga ai. Sahkeu zawn anhte mung Madu hte hkrum jang, myit malai lu nna tengman dinghpring ai hku hkawm sa lu hkra shakut ra nga ga ai. Anhte shinggyim masha ni a mara majaw, shi Madu Yesu a myi npu kaw mat taw nga ai Sahkeu zawn, anhte ni hpe hkan tam hkawm nga ai. Sahkeu gaw shi a bungli bungsi ni hpe jahkring kau nna, Madu hpe mu hkrum lu ai majaw, shi a myit masin hte sak hkrung hkawm sa ai lam ni galai shai wa ai hpe mu lu nga ga ai. Madu Yesu gaw anhte yawng hpe hkye hkrang ai lam jaw na matu tam hkawm nga ai. Anhte hkum ngau shagu mung, Sahkeu zawn, Madu hpe mu hkra tam nhtawm, shi hte hkrum ai hpang, myit masin sak hkrung hkawm sa ai lam ni galai shai wa nna, Madu ra ai hku hkawm sa ai ni byin tai wa hkra, shakut hkawm sa ra nga ga ai. Yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga.